Dan mo sirkonskripsion, dimoun ki konn mwa, e tou bann abitan isi kone, me ankor plis, bann dimoun ki konn mwa personelman, konn mwa, konn mo fami, kone kouma mo viv, mo pa bizin al explik zot. Mo pa bizin al donn bann rezon ki kantite konsiderasion e ki manier mwa mo konport mwa anver bann madam. Me la, nou finn ena enn prins depi Larabi Saoudit ki'nn vini, premie fwa sa. Sa osi mo kapav konpran ena zalou. Parski bann relasion internasional ki mo pe devlope, mwa, kom Premie Minis, avek Lenn, avek Lasinn, avek Linion Eropeenn, la ou pou trouve ankor biento. Mo le fini fer, lerla mo dir. Me avek Larabi Saoudit, premie fwa dan listwar sa pei la, le nimero 3 de Larabi Saoudit, enn prins, ki enn minis, enn minis de linteryer, vinn vizit nou. E li'nn vini. Mo profit lokazion pou donn inpe detay, parski tou sa letan mo'nn res trankil. Li'nn vini lor enn vizit ofisiel, me lor enn vizit prive osi. E kan li'nn vini, li'nn fer so program, nou fer so program an akorite avek li. Parey kouma kan nou resevwar tou bann sef deta ki vini dan lepase. Me ena enn parti ki prive, ena enn parti kot li, li'nn aksepte pou vinn dan enn dine ki'nn organize par enn lasosiasion prive. Se pa gouvernman ki'nn organize sa dine ki zot pe koze an kestion. Se pa nou ki invite. Se pa mwa kom Premie Minis ki invite. Mwa, momem mo'nn invite. Momem mo'nn al laba kouma enn invite. Mo bann kamarad minis, sertin seki inn ale, inn ale kouma invite. Se Saudi Arabia Mauritius Friendship Association ki'nn organiz sa dine. E zot inn swazir pou invit dimoun ki zot inn swazir pou invite. Parey kouma mo'nn vinn la zordi, Kantorel, lakooperativ de Kantorel, mo pa mem kone kisannla ki invite isi. Se zot ki'nn organize, zot ki invite. Mo pa rant dan zot lalis invite pou vinn dikte zot, mwa. E li koumsa. Selman kan mwa, si gouvernman, nou, nou invite. Sa, nou, nou deside. Sa, li enn lot zafer. Al dapre repons selwi ki poz kestion la. Tou repons ki mo'nn done, li relevan, ki konsern lakestion ki poze. Me si ou poz kestion, mo bizin reponn. Sa, nou revinn lor interdiksion la, ou dir ou pa rant dan lalis invite dan enn fonksion prive. Donk, pa ti kone antan ki Premie Minis ki ena interdiksion anver madam. Mo ti invite, si ou gete, mo enn guest lor kart invitasion la. Me mo'nn ale kouma enn guest. Mem si se enn fonksion prive, ou lopinion lor enn interdiksion a bann madam, e mem enn minis. Mo fek dir taler la, ou pa'nn tande, mwa, kan mo fer dine, kan mo fer enn aktivite, biensir, mo invit tou dimoun, mo invit madam. Mwa, mo ena enn fason. Donk, se korek ki pliye aux exigences de delegasion saoudienn. Se sa. Mo pa pou al fer komanter, se koumsa. Mo ti invite lot zour la dan Doha Academy. Zot inn met madam separe de misie. Mo pou ale, mo pou al dir zot ki pa koumsa ki fer sa, bizin fer li enn lot manier. Dan Sunni Rizvi Society, mo ti invite, ou ti prezan osi, ou temwagne. Ti ena misie kot mo ti ete e madam ti separe. Mo pou ale, mo pou al dir non, bizin sanz lafason de fer. Non, dir mwa, seki ou pe dir mwa la, mo bizin fer sa. Non, me mo pe reponn ou. Se enn fason de reponn. Enn tipe lor lagrev, ale, bann ex-kontraktiel CWA. Mersi, misie, silvouple. Pardon.